Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár hañsé ekkán bídiyo loi házir óiyi. Allah Robbul Alamine kessú zodi toufik zodi dedde óile kessú onorár hañsé hotá hoiyúm. Añára Ruáingga zadottún sairgúa guruf asé. Uggúa AR or guruf, uggúa Alekinor guruf, ar uggúa Arusor guruf, ar uggúa Islam Mahator guruf. Sairgúa Ruáingga koumottú uiththé de guruf. Onorá zedún pablik ókkol asó, 1942 foijjonto añára onorá beci dukkót accílam. Ze koume 2012 mazé zalem sorkar loi mukabel goríbolla loçí loidde dol óite ede hodún Ruáingga zat. Aijja Ruáingga zat iínottún fottí zontu ki nái, ekin fit nái de tolla zalem sorkare zulum goríyore Barma, Bangladecór zobinot añárar ki gorí félaiye? Refuzi banai di félaiye. Refuzi boinní de boinní, zare zongolor bútore góliyore, baf bálluk zindigi goréde bútore, baf bálluke zindigi goréde zagar mazé zai, añcthu aite talfalor bútore góliyore, aijja añárattú zindigi guzara forer. Ó mor Ruáingga zat ól, onoráttu gaar toçí giyé goi, onoráttu gaar nuçér néki? Ezzone fisali ezzon dóriyore onorá kiyólla boi táikko? Ezzone fisali ezzon onorá noforiyó. Foijjó de tolla aijja Arkan dinottú dine fuke zargói. Arkanoré hára félaiyi. Onorá gairot tuló. Ó mor Ruáingga juan bái bondú ókkol, aijja kiyólla sai táikko onorá, ar sai notáikko. Onorá Arkan zodi loito mone hoódde zodi ódde óile, Allar diya jan loiyóre, Allar diya mal loiyóre, Arkanor rastar mazé Allar razi goríbar niyote góló goi. Kiyamotor maçor mazé, Allar dorbaror mazé, Arkanor zominor mazé zedún gura masum ókkol cóhid óiye, maa boinain cóhid óiye, ulamaye keram ókkol cóhid óiye, murubbi ókkol cóhid óiye, kiyamotor maçor mazé itará añára onoráre kiyamotor maçor mazé házir goríbou. Iínor sombonde házir gorídde zodi ódde óile añára ki zuab diyum? Zuab loibou de kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamine, ó mor ummot ókkol, edún mainc cóhid óiye ki ókkole, cóhid óiye de íinolla tuáñra ki ham goijjó? Héen zodi hoódde zodi ódde óile añára ki goijjúm? Zuab keéngorí diyum? Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, ar zetará bedec ókkol asó, Saudi Arob ókkol asó, tará añárar fisali foijjé. Arusor gurufe daháti gorér, Nobisom gurufe ki gorér, Alekine ki gorér, Islam Mahase ki gorér, tará iín hoibó de. Tará zodi decólla zodi than tákito, aijja Arkanor zominor mazé siri façi goilto goi. Taráttu zeto decólla than nái, tará hoçé giyói? Bedecór mazé isi rumor bútore tákiyore saf saf hái, saf saf hotá hoór. Azone aiforé fañçar de. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, kulle muslimin ekhuwa hoódde no bazi ól. Añára beggún musolman bái bái hoódde no né. Ek zagar manúic, ek decór manúic. Ruáingga zat, koum foijjonto musolman. Añára doccán burai zodi no saiyum, ekkán bálai zodi saiyum. Ekkán bálai zodi saáidde zodi ódde óile, añára kamiyab hásil gorí faijjum. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, añára jonab Mastor Nobi Hósen sáre koumolla ze mehénnottún gorér, argúa koumottú zodi e Nobi Hósen sáror nam zodi argúa lidar zodi uçíto, aijja Arkanoré bukot loiyóre añára ki gorí faittám? Cók ayaci gorí faittám. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá zodi azadi zodi soódde zodi ódde óile decólla ham gorá foribó. Ar añára Ruáingga zatin azadi laikká, decór laikká no. Azadi kile goríba? Dec zodi no táke de zodi ódde óile. Dec zodi táke de zodi ódde óile, amirgiri háribo, mouloigiri háribo, mastorgiri háribo, dhaktorgiri háribo, beggún háribo de. Iín zodi dec zodi no táke de zodi ódde óile azadi kile goríba? Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá buzí aiyó, aijja 2017 foijjonto, aijja guñça 2024, 12 mac, aijja 26 tarik, aijja guzori giyé goi, dinottú din aijja kafere añárar Arkan dec loi féler, Arkan hára félaiyum, Arkan acá goille noóibo. Arkan acá zodi goródde zodi ódde óile, Allar diya jan loiyóre, Allar diya mal loiyóre, Arkanot góliyóre, Arkanolla mehénnot gorá foribó. Ó mor dustó baba ókkol, ó mor dustó ókkol, ó mor fuañijja ókkol, Allah subhanahu wa taalaye añárattún ki no lagibo? Átiyar no lagibo. Onorá aiyóre dhebar cíko goi. Dhebar zodi cíko de zodi ódde óile, onorá nafot de ze farebar fuañre fuañre Allah Robbul Alamine mizaral toiyar gorí dibo. Ní kinore onorar átot foóñsai dibo. Allattú honó befar no, Allattú honó una no. Allah kun fayakun hoité Allah goríba diba Allah. Añárattú ekin zodi foida goitté mone hoddé zodi oddé óile, Arkanor zominot ai mehénnot gorá foribó. Aijja añárattú ekin fitna óde kiyólla, azone hóra taijjotolla. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onora ki goró goi? Ekinor sáte aiyóre Arkanor modde ham goró goi. Aró mor báiyain ókkole bout kessú hoóde, hoóde tará ki goré dé, beggún surol. Onora gomún góliyóre ai, hóraf funóre gom bano goi. Hóraf funóre ai, gom banaiyóre ham goró goi. Aijja añárattún Arkanor mazé hodún gura gura masum bacca ókkolore decólla ham gorá forer. Añára be elómdar manúic, elómdar ókkolore aiyóre ham goró goi. Añárattú zettó elóm nái, añára rasta no dekír, onora añára rasta dehái do goi. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, aijjó goi tuáñra toiyar óiyoré, aijjó goi. E cómot no faiba, cómot hárai félaiba. Cómot zodi hárai félai dé zodi oddé óile, cúzuk Allah barbar di no tákibo. Allah cómot ekbar de dé, cúzuk ekbar gorí de dé. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, e guruf, ó guruf añárattú saá no forer, guruf beggún miliyóre ham gorá foredde. Onora zodi buzí faijjó zodi oddé óile, beadobi zodi oddé óile, maf gorí diba. Onorattú zodi gom laiggé dé zodi oddé óile, laik gorí aiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.